America nih Iran a tuk cu tuk awk a si tiah ka ruah. A ruang tampi um. Le a tukmi hi pakhat van fianter ka duhmi cu caan donghnak tuk a si lo ti kha cu fiang seh la ṭha. Caan donghnak ral si lo. Local fighting si ka ram tlawmte. Tam nawn a kan ṭhih lai sinain vawleicung pumpuluk si lai lo. Zeicahdah a doh ti ahcun keimah ka ruahnak ahcun 1979 in nihin tiang ah hin kum 47 Iran nih a chim zungzalmi cu Israel hi vawleicung map in ka hrawh dih lai a ti peng. I will wipe out Israel from the map of the world a ti peng. Le mah khakha zeicahdah cu tluk lawmmam cun an huat Israel cu. Ahohmanh nih an an hruaitu dihlak an ti dih pakhat. Ahohmanh nih an an an, an hrial lo. Le Israel cu ngaingai ti ahcun Bawi Jesuh ve a thih hnu kum 70 in ve nih Rome nih a hrawh i vei ram an ngei hnek tawn an ṭhuat hlo an leng an hrawh lengmang i Germany ah Hitler nih million paruk a thah hna i ram an nei kho bal lo. 1948 ah Russia le England le America nih bawm hi Israel tiah an ti. A hme te. Mah khati an ti cangka in Jordan le vei le Egypt le Syria le Lebanon le Iraq le ni kom i an tuk le vei zeizat an tuk vei ruk ma vei sarih dik Israel an tuk peng. Le Aaron Iran nih vei map chung in ka hrawh dih lai timi kha Israel thinlung chung a fak tuk. Cun Israel le America hawikom an sinak cu a fek ngaimi si fawn cu. Vei uh, zei kan ti la biaknak lei ah uh, Judah mi an si. Judah mi cu Khrihfa mi kan hrih hrampi an si cu mu. America ram cu Khrihfa ram kan ti lai. Judah mi ram, Judah mi tampi America ah an um. Jews. Cucaah hawikomhnak an neihmi hi natural hawikomhnak si ko. Israel khi zeiti hmanh in ahohmanh nih an hrawh an hrawh ding kha America tang peng ko lai. Le cucaah kum 47 chung map in kan hrawh lai an ti pengmi Iran kha Israel nih va tuk ding kha duh zungzal awk a si ve ko. Cun America zong nih a zoh sawsawh lai lo. Cun 1979 ah vei eh, American Embassy dawkaw Iran ram chungah vei an ting cu Iran nih 1979 ah American Embassy a rianṭuanmi vialte 66 dawkaw a hnu ahcun tlawmpal an thlah hna i 55 hrawng dawkaw kum khat le lengpi an, an hren hna cu kum ni zali le sawmli le nili dawk an hren hna cu mah kha kha ngaingai ti ahcun embassy kha ti va ting kha it's a declaration, declaration of war rak si ko ral kan tho tinak rak si ngaingai ti ahcun President Carter ngen tuk hlah sela kha lak khan rak rak tuk thlo ding si zang nan a phung selo embassy kha lak phung selo American embassy an lak kha Iran nih ral ka tho ti tluk a si. Pakhat. Cu hnuah kum zeizat dik a si American American uh, vei ralkap Lebanon ah um i vei hotel ah an riak ke na hotel kha Iran nih a puah i a hotel ciam dih American ralkap vei 240 dok an thi cu. Kha bantuk kha um lengmang i zoh la October ni sarih kan hnu le kum kum khat kum hnih October ni sarih ni ah khan Israel ram ah khan American ral minung 44 dok an thah hna cu Hamas nih. Kha bantuk kha a vei tam tuk a um tikah kum 47 Iran nih America he le Israel kha ningzak in thinlung fak in a tuah lengmang hna tikah kei ka thinlung ah cun American president pakhat khat nih they have to do something pakhat khat cu an tuah hau an tuah lo cun hiti zungzal hna hnok zungzal ko lai tiah ka ruah rak ruah peng le atu in an tuah tikah hin vei negotiation an tuah Geneva sau nawn pi an sinan keimah ka ruahnak ah cun a ong min lai lo vei hlan hlan American president zong an rak tuah lengmang an ong min bal lo Donald Trump zong an tuah la ong min lai lo ti kei cu ka zumh cia ko. Le atu ahcun vei nuclear nuclear bomb an tuah hnek an ti caah kan thei lo zeitluk dah an tuah tuah lo kan thei lo sihmanhsehlaw an chim ning ah enrichment an tuahmi kha 90% a kai cang an ti. 92 93 a si ahcun bomb tuah khawh si cang. Le cucaah cun thla hnih thla khat ahcun 90% a phan lai ti kan fiang an ti. Cucaah an kah cu si ko. Le mah khakha America a kap kho lai va si lo hmanh sehlaw Israel cu a kap lai fiang. Le cucaah cun vei Israel nih a kah hlan ah Iran nih a kah ding kha a nehnang in a kal ning a tuah ko lai tiah kan ruat. Cucaah atu an kah hi kei ka ruahnak ah cun an kah te ko lai ti sau nawn te kei ka ruah cangmi si. Cun mah cucu pakhat. A pahnihnak cu tu leilung vawlei cung an atu i sipuazi na timi kha energy gas petrol a biapi tuk cu mu. Petrol lo in hohmanh nih rian kan an tuan kho lo. Le Tuluk khi ve ahcun sipuazi len pahnihnak si America changtu. Tu hnu kum hra kum 20 ah America na lot men lai Tuluk nih. Le Tuluk nih energy khuazei na hmuh ti ahcun amah ram chung in a chuak. A biapi bik pakhat cu ve Venezuela. A pahnihnak cu Iran. Le mah kha Donald Trump nih keimah a chimmi ka thei lo nain Donald Trump i ruahnak ahcun Tuluk hi ka ṭem a hau. Zeiti tal in ka ti a hau. Zeicahtiah vei energy amah neihmi kha a la aa zat lo i hmundang in Western Hemisphere ah vei Venezuela hawikom an tuah i Venezuela cun ralkap vei hriamnam hman awk a chiah cu pakhat. Cun vei khi Panama Canal ah khin amah vei dah kaw China dah kaw tampi a lut cang cu. Cun Iran khi vei nih Iran nih vei Tuluk sinah gas a zawrh i vei 2 million barrels every day a kal. Mah khakha dollar hmat in a pe lo. Chinese vei in paisa in yuan in a pek. Le a sullam cu dollar kha vei thawng hlah seh dollar kha ṭhawng hlah seh ti duhnak a si ko cu Tuluk nih. Cucaah cun Donald Trump nih keimah ka ruahnak ah cun a timi cu America ve hi Tuluk hi atu in ka ṭem cia hau, a tha ka phelh a hau ti Venezuela lak an tamada a vong fir Panama Canal ting cun Iran a phiat lai. Mah kha nih khan Tuluk kha tampi a ṭemṭawn lai. Le mah khakha Mirang holh geopolitics an ti nainganzi vawleicung pumpuluk nainganzi a zoh tikah a herhmi cu vei energy gas an phorh khawhnak lam pathum pali a um i ve, ve Singapore pawng a um i Malacca Strait khi vei Tuluk nih he tin a ngiarnak kum hra kum 12 si cang. Atu tiang ngiar kho lo India a um le America um a ngiar kho lo sihmanhsehlaw America nih mah khi Malacca Strait khi a control pah ko. Suez Canal a control pah ko. Panama Canal a control pah ko America nih. Atu i the next cu Hormuz ve Island of Hormuz me Iran pawng hi khi mah khi kha va lak ṭhan ko lai khi. Le cucaah cun geopolitics a si Donald Trump cu American tamada tampi nih an theih hmanh ah an ti ngam lo. Ani cu a fim zong ah hruh zong ah a ti ngam hluah lo. Cucaah cun kei ka ruahnak ah cun an tuk te ko lai ti ka ruat cia. Atu an tuk hi reasonable a si ko. Kum 40 le kum 7 America an sawka tin ka ruat Iran nih kei cu. Mah can can ti hlan ah ti cang ding si nan ti lo tiah ka ruat. Cucaah cun an i kah hi it's geopolitics a si. An control energy control ding ah si America nih. Cu lo ahcun Venezuela laknak sullam lo cu. Si si. Oh, Venezuela laknak cu vawlei cungah gas reserve a tam bik umnak cu Venezuela dak si cu. Mah kha vong lak cu. Tuluk nih lak kho ti lai lo. Panama khin a lak. Tuluk si kho a kal a duh lo ahcun a kal kho lai lo. Atu Iran a lak ṭhan a si ahcun mah kha kha political strategy si ko ti ka ruat kei ka ruahnak ahcun. Te ka lawm sau tuk ka chim. Iran President Trump nih a tuknak kong tu kha cu chim ding ka ngei lo atu ka ti bantuk khan Iraq bantuk cu aa foih lai lo timi tu kha atu ka chim ka duh. Cun kam khat lei ah vun chap ka duhmi tu cu Ukraine caah cun vanchiatnak ngaingai si tiah ka ruat. Cun zeimawzat cu Russia hi aa lawm kho. Ukraine he biapi tukmi a si. NATO hi an i lawm lai ka zum lo. Cun vawleicung i Baptist World Churches of Council WCC siseh cun Catholic le Pope zong pawl nih hin hihi cu na tuk hi cu ṭha lo dakaw ti bantuk hmur laka cu chuak i khakha.